yn ymuno a fi nawr, mae cwpl o ser ein sioe ni. Mark Evans a Rebecca Trehearn. Hello. Hello, croeso. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Chi'n edrych yn hyfryd eich doi. Yeah. Oh, diolch yn fawr. Yeah, croeso i gem Llwyfan. Mae'n lovely fan, yeah. Andrew. O chi'ch doi, mynd i'r ysgol i gilydd. Ie, o'n ni. Sfod fan clywed. Rock on. Dwi'n cofio Mark pan oedd o'n fyrach na fi. Ac yn delach. Lot yn delach. O'n i ddim yn mynd i ddweud. O chi wedi bod yn ghost a gilydd. Mae wedi bod yn ysgol a gilydd. So, mae yna berthynas. With all the gloss, man, so I'm showing the brain. My brav, gweithio bod rhywun o'r un ardal, I suppose, a y ffaith bod gen ni hanes da chi gallu rhannu hefyd. Ie, hefyd, oedd o'n really handy pan ni cam Llwyfan ac oedd rhywun yn annoio ni yn cam Llwyfan, jyst dechrau siarad Cymraeg os yn neb yn cydag be o'n i ddeud. So mae'n dda efo'r bitchiness. Ond na, ni gatho ni andros o hwyl. Mae Ghost yn sioe ffantastig, wedyn nath Rebecca fynd ar daith o'n gylch o wlad i gyd. Mae'n gynnu le special gyfer Ghost yn cael onet, ni ddim yn ar ffaith bod ni ddechrau gwneud o efo'n gilydd. Dwi'n meddwl, tro cyntaf nath Rebecca fynd ymlaen ar gyfer yr rhan, ni'n gwneud efo'n gilydd, a nethon ni jyst cymryd y moment i fynd ysgol gan clywed, efo'n gilydd, ar y Llwyfan. Ac oedd o'n ffantastig yn y West End. Mae pawb yn gwybod am yr olygfa iconic yna o Ghost. Yn un o'r pottery. Chi'n cofio'r moves oedd chi? Oedd y crochynwyth yn cael ei wneud pan oedd ni wedi marw, Sam Waits wedi marw yn barod. A nath oedd yn ôl fel ysbryd, so oedd hi ddim yn ymwybodol bod o yna. So, oh. Adega... O'n i ymwybodol bod o yna. O'n i adega... Oedd hi'n gofod neud yn siŵr bod hi'n eistedd digon at blaen y sto, fel bod ni digon y le i fi eistedd tu ôl. Ond weithio ni jyst yn dechrau ticlo hi fel Mark a Rebecca, ddim fel Sam a Molly, wrth gwrs. A wedyn ni'n gael dipyn o chwerthin gen i gweithio ar ôl hynny. Mae'n rhaid cael bach o sbrin, ydy. A chi angen o, achos mae'r sioe'n mor drist. O, ydy. Wel, lle ni rondo ar y ddoi o chi yn siarad am oriau. Mae'n hyfryd, ond mae rhaid i ti fynd achos wyt ti ar y Llwyfan nawr. Mae'n rhaid i mwyn had y hun mas na, a na i siarad y ti wedyn. Ti'o beth, nawr bod e wedi mynd, beth i'n mlaen y ti nawr? Dwi ar ganol ymarfer ar gyfer sioe gerddeithan newydd fel enw Dogfight. Nath o ddigwydd off-Broadway, dwi'n meddwl blwyddyn ddwytha, a wedyn ni sy'n neud y European premiere nawr yn Southwark Playhouse yn Llundain. So, da ni ar ganol trydydd wythnos o marfer yma. A mae'n gret, dwi'n cael lot o hwyl. Wel, ti di ymddangos ar nifer o Llwyfannau, ar eira lled, y byd. Dwi'n hen, ar bynnyn. Ond, wyt ti'n edrych mlaen i gamu ar ein Llwyfan ni? Dwi'n methu aros. Dwi ddim yn meddwl dwi di ymddangos yn unrhyw beth yn Nghymru ers ni'n neud Ghost yn Caerdydd, felly mae'n braf cael bod nhw yma yn neud rhywbeth yn y braf gyntaf. O, hyfryd! Special treat i ni!